Bha mi airson rudeigin diofraichte a dhèanamh, agus fhuair mi a-mach gun robh iad a' lorg tidsear ann an Alba Nuadh, agus chuir mi a-steach airson an obair agus fhuair mi e. Agus bha e dìreach fìor mhath a bhith ag obair àite cho fada air falbh ach air an làimh eile, 's e cho coltach ri Alba, no, tha iad ag ràdh an seann dùthaich an sin, agus bha e dìreach mìorbhaileach, bha daoine cho Gàidhealach 's a ghabhas, agus dìreach cho càirdeil, agus bha a' chlann ann cho dèidheil air Gàidhlig ionnsachadh. Agus cuideachd, an sin tha iad airson Gàidhlig a bhrosnachadh. Agus bha iad ag iarraidh orm a bhith gu math cruthachail, gu math fosgailte sna dòighean teagaisg agam. Còig. Còig. Math dha-rìribh. Agus air ais. Thòisich mi ag obair ann an Àrd-sgoil Dhùn Omhain nuair a bha mi sin. Is bha e math, chòrd e rium gu mòr. Bha feum agam air ag obair le clas, uill, a' chiad ìre agus an dàrna ìre, dàrna clas, agus chòrd e rium, bha e sgoinneil. Glè mhath, Simon. Tha mi san àrd-sgoil co-dhiù, carson nach dèan mi teisteanas co-dhiù fhad 's a tha mi seo, is mar sin thòisich mi a' coimhead a-steach, agus an uair sin bha feum agam air còmhla a chur air ais gu Sabhal Mòr Ostaig, agus thuirt iad gun robh feum agam air 80 credits fhaighinn, agus sin agad e, às dèidh rud beag gnìomhachas a dhèanamh agus na credits sin, bha mi faighinn an teisteanas airson teagasg san àrd-sgoil. Cuir Pickles air G3. Rinn mi Gàidhlig aig an oilthigh agus an uair sin rinn mi iar-cheumnaiche ann am foghlam tro mheadhan na Beurla, agus tha mi air a bhith ag obair airson a' chomhairle seo airson 4 bliadhnaichean, agus bha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn foghlam tro mheadhan na Gàidhlig agus chaidh mi air ais dhan chlasaichean còmhradh ath-bhliadhna agus thàinig mi dhan an sgoil seo a' bruidhinn gu am fo-cheannard agus thuirt i bidh obair ann an sgoil-àraich ath-bhliadhna agus chuir mi a-steach airson an obair agus tha mi an seo a-nis.